Ярославскай аатынан музей биир улахан экспоната тигр буолар. Мин бүгүн ити тигр хайдах манна кэлбитин туһунан кэпсиэм. Тоҕо диэтэххэ, ити тигры мин хос-хос эһээм өлөрсүбүтэ. Былыыр-былыр 1905 сылга Ус Маайа улууһун Эдьээн нэһилиэгэр күһүн саҥа хаар түспүтүн кэннэ олохтоохтор сүөһүлэрэ сүтэн киирэн барбыт. Олохтоохтор булчуттар олох билбэт кыылларын суолун көрбүттэр, улаханнык соһуйбуттар, биллибэт кыылы бултуу барарга быһаарыммыттар. Ол баран иһэн өссө сойо илик тырыта тыытыллыбыт сылгыны булбуттар. Соҕотох саалаах киһи кэлэн ыппыт, кыыл таптаран охтон түспүт. Ол кыылларын Дьокуускай куоракка ыыппыттар. Ол бириэмэҕэ Москваттан Дуглас диэн чуучула оҥорор киһи кэлэн сылдьыбыт. Кини оҥорбут. 1907 сылтан музейга сүрүн экспонат буолан турар.